болса, біздің тамаша дыбыс операторымыз Диястың орындауындағы әдемі отбивка сіздер үшін. Олай болса... Вы че, арамсы попутали? Келіншектерін бәрі мейкап жағады. Ол алдам үшін жұрт тастайтын болсақ бар ғой, иә, анау мейкаппен жүрген айгиаралар бар ғой. Әйгерім болып қалады. Әйгерім. Бір пирожка айтады дейді, маған капуста қоспаңызшы, аллергиям бар деп айтады дейді. Бүгін